Атӑлҫи театрӗ фестиваль ҫамрӑксемпе шкул ачисене чылай хаваслӑ самант парнелерӗ. Ҫак вӑхӑтра чылай хумхантарчӗ те. Канмалли кунсенче сасӑлав мелӗпе фестиваль ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Аса илтеретпӗр, финала республикӑри икӗ театр спектаклӗ «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» тата «Ман асатте чие пулнӑ» кӗме пултарнӑ. Чӑваш Республикин ҫамрӑк артисчӗсем хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартса малти вырӑнсене тухма пултарчӗҫ. Театр сцени асамлӑ та илӗртӳллӗ. Вӑл куракана илӗртет. Артистсен пултарулӑхӗ вара чуна тыткӑнлать. Атӑлҫи театр фестиваль артисчӗсем те куракана хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерме, тыткӑнлама пултарчӗҫ. Хумхануллӑ самантсем, пӗтӗмлетӗве кӗтнӗ кунсем хыҫра юлнӑ. Аса илтеретпӗр, сасӑлав чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче 13 сехетре вӗҫленчӗ. Куракан хӑйӗн йышӑнӑвне тунӑ. Чи лайӑх спектакльсене хӑйсен сассине парса хакланӑ. Шӑпах та кураканӑн кӑмӑлне каякан спектакльсен шутӗнче «Ман асатте чие пулнӑ». Хастар студентсем пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Шкул ачисем те «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» ятлӑ спектакльпе кураканӑн чунне тыткӑнлама, шухӑша яма пултарнӑ. Вӗсем тивӗҫлӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пирӗн ҫамрӑксем, студентсем, школьниксем питӗ лайӑх вырӑнсем йышӑннӑшӑн пирӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнче. Пирӗн ҫамрӑксем мӗнле пултаруллӑ, мӗнле маттур, тӗрлӗ тӗслӗ постановкӑсем лартса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса ҫынсене савӑнтарма пултарӗҫ. Ҫӗнтерӳ патне ҫитме утӑм хыҫҫӑн утӑм тунӑ ҫамрӑк артистсем. Малти вырӑнсене йышӑнни вара малалла та ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Тен, ҫак фестиваль хыҫҫӑн ҫамрӑксем хушшинче те хӑйсен пурнӑҫне театрпа ҫыхӑнтаракансем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.